Yo despunto. Yo despunte. Yo despunto. Eu despunto. Eu despunto. Eu despunto. Yo despunto. Eu despunto. Yo despunto. Yo despunto. Yo despunto. Eu despunto. Eu despunto. Yo despunto. Yo despunto. Eu despunto. Yo despunto. Eu despunto. Eu despunto. Nosotros estamos moi orgullosos de que somos la única escuela ou el único centro público que hai en Galicia que é de diseño de moda. Para nosotros eso é importantísimo. Pois o desfile vai ser moi variado, porque este ano temos coleccións moi diferentes, con estilos moi diferentes, máis vanguardistas, outras pois que botan mao da tradición. Vai ser moi diferente e para todos os gustos. Es una colección inspirada sobre todo en el ámbito de la decoración, ya que yo desde pequeña estuve rodeada de muebles y cortinas en el negocio familiar. Es algo que me representa a mí y a los míos. Bueno, es una colección que está basada en el estilo victoriano de la Inglaterra del siglo XVIII, combinada con varios elementos de la Primera Guerra Mundial, como máscaras de gas, y también algunos elementos retrofuturistas como llaves, tachuelas, cadenas y engranajes. Bueno, a ver, es una colección un poco artística, no es una colección de poder salir con ella por la calle, es un proyecto un poco especial que tiene, pues eso, una corriente artística, algo muy visual, un aspecto pues transgresor. Per ogni sorriso che si spegne,. La fuente de inspiración pues fue una cosa que me llegó así pues un poco de diversas fuentes, ¿no? En principio, el primer impacto fue eso, el estilo victoriano, basado en prendas un poquito más masculinas, que no fueran el típico vestidito, el típico corsé. Entonces las líneas son un poquito así masculinas, con cortes de patronaje también inspirados en algo de sastrería, en capas, pantalones, chalecos y etcétera, etcétera. Pues una colección mixta de 8 estilismos, 4 de mujer, 4 de hombre, en los cuales cojo la tendencia homeless con toques de moda asiática, sobre todo de Japón, y sobre todo se basa en el contraste de materiales como la lana cocida, que son muy vastos, y otros materiales mucho más novedosos como el látex. También recurriendo para detalles a materiales reciclados o que encontré yo por ahí. Adelante. Es algo urbano y al mismo tiempo tiene contrastes de naturaleza y refleja mucho la naturaleza, nuestro ambiente, vamos. Es una colección que quiere reflejar lo que estamos, dónde estamos y qué está pasando ahora mismo. Quería algo que fuera tanto de invierno, que fuera algo caliente, bien, que se viera todos los colores invernales y a la misma vez algo moderno, que tuvieran unas líneas simples, que fuera geométrico y combinar las dos cosas. Eso, es una combinación de contrastes. Bueno, el abrigo final, que está hecho de plumas y de pelo, de este pelo mismo, y la verdad es que es espectacular. Que se valorara todo el trabajo que hice, siendo la única de grado que está aquí, y que tuviera que hacer las prácticas y el proyecto a la vez, y que fui la única que, bueno, fuimos dos que lo hicimos y soy la única que desfila este año. La verdad es que supondría, bueno, pues estaría súper orgullosa y contenta de que se reconociera ese trabajo. Pois é unha colección basada en técnicas tradicionales de lana a punto, feitas a man, basadas nun recordo, nunha búsqueda de técnicas antiguas, non tanto manufactura, sabes? Recordando a tristeza, pois ao mar, ao océano, atmósferas nas que vivimos realmente, basadas na costa. Utilizamos, pois, neste caso, pois materiales como os complementos, cunchas customizadas, a base de perlas, non sei, recordando o mar. Makes me feel so deeply sick. crear esos modelos a man, modelar sobre maniquí, non utilizar tanta técnica a base de, neste caso, de patrón, e a imaginación, que os looks en sí reflejan os sentimentos que tiveches no momento de facelos. A miña colección pois fala dunha evolución da persona, tanto cando nace, que é máis inocente, con unhas ideas máis suaves, como a miña colección, a despois vén a parte da adolescencia, que nos volvemos máis rebeldes, máis buscamos as nosas amistades, e unha parte máis con máis transformación e máis personalidade. E termina co tema da persona que se volve máis sabia. Entonces os tonos son negros e evoluciona entre que xa temos a nosa personalidade, xa sabemos as nosas partes boas e as nosas partes malas. Eu teño unha personalidade moi fuerte e sei moi ben o que lle queda ben a unha persona a outra. Confío moito en mí mesma en sentido de que sempre fui o que quixen, teño moita pasión e creo que o que move máis ás personas é a pasión. Entonces, que nos fai levantarnos cada día e dicir que quero facer, que é o que máis me apasiona? Pois o diseñador de moda. Entonces sei que non me equivoquei, non me equivocarei, nin me equivoco, nin me equivoquei, o sea que estou moi, moi, moi contenta. Quiero que mis prendas tienen un toque de artesanía y de hecho a mano y que se aleje de ese concepto industrial. Muchos colores muy vivos, sobre todo amarillo, he teñido con cúrcuma algunas de las prendas y va a ser muy, muy llamativo. Aunque son prendas muy sencillas, el color va a ser muy fuerte. Haber hecho la colección para mí ya ha sido increíble. Conto como facer da moda un arte, como mezclar estilos artísticos, pouco mostrar que da moda pódese facer arte. Pretendo isto pintándolle as caras aos meus modelos e que as miñas prendas, que máis ben son unha obra de arte, que poder levar posto. O feito de que non se vexa nada similar, para nada,. Ningún dos outros proxectos que se fixeron hasta ahora, precisamente por esto, porque as formas son totalmente distintas, as cores e a maneira de tratar as prendas. Son personas que levan un cadro. Vos presento unha colección con influencias de diversos países, bastante lejanos. Presento muchos tejidos y muchas culturas y bueno, muchas influencias de diseñadores. Básicamente es eso, y una mujer fuerte e independiente y con ganas de viajar. Lo más complicado, probablemente encontrar los tejidos que yo quería y el patronaje, ajustar los patrones y después, tanto en las sesiones de fotos como luego ahora, por ejemplo, en pasarela, el tema de ajustarles las prendas a las modelos también fue complicado, pero bien, todo ha salido bien. Pois es una colección de 5 estilismos que se llama Lights Out. Está inspirada en la mafia y bueno, se ve elegir os colores negro, blanco y no, negro, rojo y azul para representar poder, porque son los colores que a mi manera de ver representan el poder. Están en una jerarquía, esos estilismos van de mayor a menor, que es lo que es la esencia de la familia de la mafia. Y cada uno representa su papel. Se puede ver por la calle, pero necesita ser una mujer muy segura para llevarlo. Entonces es una colección basada en artistas outsider, de ahí su nombre. Son artistas marginales que tienen en común quizá pues cierto aire infantil, mucha sutileza, es una gama de colores muy alegre, tonos claros, todo lo contrario a lo que soy normalmente, que soy súper cañera, pero me apetecía eso, como me fui a una parte muy conceptual y sobre todo eso, el tema de sacar lo que llevas dentro, aquello que es más difícil, ¿no?, de enseñar a los demás, siempre tienes esa coraza y demás. Dije, mi lado más sensible, mi lado más amable, de eso trata la colección, es una colección divertida. Y sobre todo eso lo transmite el colorido, las texturas, hay flores trabajadas a mano desde vellón de lana, muchos plisados, tenemos ondas, hay mucho movimiento. Para mí lo importante sería pues que la gente notase eso que se intentaba transmitir, que era esa dulzura, esa parte amable que tenemos todas escondido, que nunca llevamos y tal, esa inocencia que tenemos, que perdemos cuando vamos madurando y sobre todo es eso. Si con eso pues le llega a la gente ese sentimiento, esa sensación, yo ya estoy contenta, que era lo que se pretendía llegar. A miña colección básase no que o ser humano ten que controlar na súa vida diaria. É dicir, o tempo, as relacións, a realidade, todo o que lle rodea e demais. E chámase transcendental porque é ese ser humano que busca a trascendentalidade na súa vida, é dicir, algo máis alá do que vemos fisicamente e da apariencia. O concepto saíu basicamente de que eu quería centrarme no que me parecía máis importante. E a mí o que me parece sempre máis importante vén sobre a filosofía, sobre o ser humano, sobre as relacións, e todo eso é un mundo que me apasiona bastante. Vexo moitos documentais sobre estas cousas, e entón que sabía perfectamente que quería plasmalo aí. Face the facts and don't deny that there's a gap in this little love affair. There's a long, long quest, as you would say, and I think I'm gonna have a rest. Too much pressure. And I'm tired of beds, from the head to the shoulders, down the toes. Eu penso que o meu punto forte son as texturas e as cores. Son estilismos que cada prenda ten a súa cor, non é un estilismo con unha gama de azuis só, no, sempre ten dous cores como mínimo de combinación. O máis difícil é a realización. Toda a realización, é de botarlle horas, estar alí día e noite cosendo, facendo os patróns, todo. Around here I think I'm a king, and I'm sick of all those love song makers. Too much pressure. I'm not going to think that I'm a king anymore. Sorry for this, sorry for that, sorry for this. Sorry for this, sorry for that. Too much pressure. Too much pressure. Too much pressure. Fix this, fix this. Vanguardista, actual, son prendas superpoñibles, pódense vender, tamén teñen un pouco de atrevimento, e bueno, pois colores que se levan actualmente. máis que nada insinúan, pero non acaban de enseñar, eso é o que teñen. Son con formas rectas, é unha colección un pouco masculina, pois quero eso, son formas rectas, nada, é para chicas, pero pois introduzco un pouco a costura, e eso que entallan, pois no propio diseño, pa xogar un pouco. E despois en gama cromática, pois uso tonos negros, rojos, verdes e blanco. Está inspirada nos cuatro elementos da naturaleza. E o quinto elemento é o que eu lle chamei o éter, que é moito máis vaporoso, con telas máis finas, gasas, crepes. E bueno, é unha mezcla de cada look representa un dos cuatro elementos. Os meus puntos fuertes, pois máis o diseño. Aunque de todas formas gústame facer cousas máis sencillas, máis poñibles. Eu creo que a miña colección podía estar a vender algún día nalgunha tienda normal. Pois a verdade que é unha colección moi alegre, moi colorida, basada na comodidade e na funcionalidade, sobre todo. É unha colección bastante sport, bastante modernilla, ten un toque tamén infantil, porque é bastante alegre con ese colorido, ten un toque bastante infantil, non vintage nin non outra clasificación, máis ben neso. Intentei buscar un pouco unha moda alternativa a xente que non. Consigue ter esas prendas diferentes nas tendas comúns. Buscar un pouco facer prendas máis individuais, máis personalizadas. Buscar unha diferenciación nas prendas. Bueno, a verdade é que todas me gustan, pois non podo dicir o contrario, pero a verdade é que quizás o abrigo, que é reversible, é o que máis me gusta de todos. Pues es una reflexión que quiero hacer para la sociedad de hacia dónde vamos con este ritmo de vida y el sistema capitalista actual. Yo reciclé prendas. En el reciclaje tuve que adaptarme muchísimo a los metros que ya tenía, porque de pantalones tuve que sacar pantalones, aunque lo descosí, lo tuve que hacer patronaje adaptándome a eses metros y tal. Ves una colección bastante ponible, urbana, digamos, con algún toque de diseño que como para ver, sí, estoy estudiando diseño, pero a mí lo que me gusta realmente es el patronaje, con lo cual intenté trabajar el patronaje y llevarlo a la funcionalidad, a la cotidianidad, al día a día. Bueno, a tradución de Humble é humilde, é unha introspección personal basada tamén nun canon de belleza asiático que é o wabi-sabi, que defende un pouco a belleza do imperfecto, do decadente, de pois todo aquelo que destaca todo aquelo que é diferente como algo positivo. En vez de buscar pois o detalle, o desgaste como un error, Para el é algo bo e para a miña colección tamén. Pois eu creo que, bueno, por unha parte a textura, hai unha textura feita artesanalmente en colaboración con un artesán, feita nun telar, que a textura transmite un pouco pois as miñas fortalezas e as prendas as miñas debilidades. Por outra parte, o patronaxe, son prendas como moi sencillas, pero todas con un drapeado como clave, despois todas están como rematadas a tallo vivo, pois cos baixos deshilachados, que para min é algo que positivo en vez de algo negativo. O máis difícil, houbo moitos puntos do proceso difíciles, a selección de calidades, a textura tamén foi algo complicado, pero que ao final pois, estou moi contenta do resultado. Pero sobre todo creo que a selección de calidades e o colorido para que encaixe todo e transmita todo o que realmente eu pretendo. Late at night, we are sleeping. You come in and say, today is the day. You help us to escape. Thanks that we know the price you've paid. Please, we can't help it. Send us to a quiet place. Please, we can't help it. Send us to a quiet place. Es una colección inspirada en el mundo de los superhéroes. Son 5 superhombres, digámoslo así, que se supone que intentan cambiar la situación actual en la que estamos viviendo. Son hombres que no tienen miedo del mundo que les rodea, de defender sus ideales y de ser como son ellos, sin miedo a la represión. En tiempos de crisis y de guerra siempre surgen el Capitán América, todo esto. La idea es crear mi propia legión de superhéroes, por decirlo así. Más bien es negro y tiene puntos de luz, naranja, neón, algún negro, algún blanco, que denotan esa oscuridad. Y la luz representa un poco la salida de la idea de la explosión, que sale esa fuerza de dentro, deja salir. De desarrollo de la colección, porque lo hice todo, lo diseñé yo, cosí yo, monté todo, es absolutamente hecho por mí. Pois a miña colección vai sobre mezclar un tipo de arte que se chama land art, que es como contextualizar o medio ambiente para crear arte, sobre un street style máis ben asiático e un concepto eco. É unha colección moi rica en complementos, principalmente o potencial son os complementos e unhas prendas moi poñibles pero con gran diseño. Sí, de dormir poquísimo nos últimos meses, de estar super pendiente de todo e de compaginalo con mundo laboral, que sí que foi pa min creo que a labor máis difícil, non poder dedicarme de pleno ao proxecto. Primeiro de nada, darlle a noraboa a todos, porque todos os traballos estupendos e costounos un pouco. E, bueno, o premio é para Tania. Pois estoume acordando, vou chorar se me preguntas eso. Estoume acordando de toda a miña familia, das miñas irmás sobre todo, que son un apoio fundamental para min. E de unha profesora que xa non está, Ana Rego, que non está, pero ela fixo que eu estuvera aquí. Así que, bueno, é toda a xente que me axudou con este proxecto, Adriana, Marina, non sei, todo o mundo que fixo posible que eu chegara aquí e que este proxecto fose posible. Intentei que todo fose como líneas moi limpias, moi puras, pero ao mismo tempo que non fose algo básico, que tuvese sempre un toque especial. O importante é o recoñecemento do teu traballo, do teu esforzo, e ver que o teu soño se cumple.